Wärend den Exame kënnt hei kee mat sengem Handy eran. Mär hunn et och eng Kéier ausserhalb vun den Exame probéiert. D'Chelsea, d'Nina, d'Laura an de Florian hunn ausprobéiert wéi et ass, een Dag ouni Handy ze iwwerliewen. Vue que dass d'Jugend vun haut ëfters virgeworf kritt, dass se ouni Handy, Facebook a Co. Net iwwerliewe kéint, hu mir en Dag am Liewe vun engem Teenager ouni Handy an iPhone nogestallt. Mir hunn dem Laura den iPhone an de Computer ewechgeholl an et sengem Schicksal iwwerlooss. So denger Këscht elo Äddi. Äddi Këscht. Laura, opstoen, du hues gläich Nohëllef! Hat elo gutt mäin Handy fir d'Noriichten ze kucken. Dat ass esou langweileg ouni Handy. Ech hu mol keng Musek déi leeft. Eng Stonn ouni Handy, wéi fillt et sech u, Laura? Jo, de Moment fillen ech mech nach ganz ok. Also ech sinn net nervös, näischt an et ass wéi mat Handy. Wou bleift déi blöd Nohëllef? Ech weess net wéi dat geet. Hätt ech elo mäin Handy, wär dat vill méi einfach. Moie Claire, hei ass d'Laura. Ech wollt dech froen, ob mer de Mëtte solle kuerz zesummen an Esch goen? Jo, ok, um 4 Auer dann sou. Ok, ciao. 3 Stonnen ouni Handy, wéi geet et dir? Ça va, ech géing scho mol gären eng Kéier kucken, ob ech keng SMS krut, gell, oder eng Kéier sou Facebook checken, mee vu que dass ech kee Bäi mer hu, gell, gëtt dat e bësse schwéier. Wéi laang häls de nach aus? Ah, ech géing soen, ech packen dat awer. Gëtt schwiereg bestëmmt, mee ech wäert schonn aushalen. Wou sinn si dann? Ech waarde scho sou laang. Ech hoffen, se hu mech net vergiess. Oh, do kommen se jo! Laura, wat ass dann? Mir hunn der geschriwwen. Mee ech hu keen Handy! Wéi dann? Ech sinn op Handyentzuch! Laura, nu kuck mol, kuck! Ech hu weder Facebook nach Handy! Mee wou liewe mer dann? Komm mir gi bei dech heem, et ass sou schlecht Wieder an ech hunn éierlech gesot keng Loscht hei ronderëm ze lafen. Ok, dat ass gutt. Wëllt der vläicht eppes drénken? Ech hu Cola, Fanta, Waasser, wat wëllt der? Hallo! Huuh! Wëlls gär Cola, Fanta, wat wëlls gären drénken? Egal. Jo egal hunn ech net, ma de kritt e Cola. Hi Claire. Jo gutt gell. Sidd der heihinner komm fir um Handy ze spillen oder sidd der. Jo ech spillen. Jo oder sidd der heihinner komm fir mat mär ze schwätzen? Mee dat ass wichteg, dat ass. Hunn nach ni mat him geschwat. Hätt ech och nëmme mäin Handy, éierlech. Wat ass dann? Krut der och déi SMS vum Johny? Ech krut se. Jo, ech krut se och virdrun. Ech krut keng. Ass déi wous du mengs? Wéi, ech wëll se och gesinn. Boah, mir ginn Mir gi weider, gell? Jo, nee, ech sinn net invitéiert. Mee keng Ahnung. Du krus jo net, krus eng SMS? Nee. Ech wëll mäin Handy! Laura, et ass elo deng 12 Stonn ouni Handy. Wéi geet et der? Geet, ech sinn zimmlech nervös an däerf ech net just eng Kéier ganz kuerz op mäin Handy kucken? Just, just kucken, wat lass ass. Wann ech lieft, wann ech lieft. Nee. Däerf ech eng Kéier däin Handy geléint kréien? Ech wëll just eng Kéier kuerz menger Mamm uruffen. Laura, du bass bei där doheem. Fäerdeg! Schlafet ein, müde sein ist doch fein. Schlaft euch aus, bis der Morgen lacht. Nein, mein Handy! D'Laura huet et duerchgezunn bis zum Schluss an dowéinst huet en Applaus verdingt. Dat war et vun eis. Ciao!